الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كحمدك الله عز وجل صلواتي وسلامي على پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم وقدس كريم فاميلو برا أصحابي يوم قصاو قلا سجدية كله بوز بيشنا برو كنسر لما كان الدنيا نحن نسال غير وسنسر مسلمان. Амена чилям халале кокува дело акана кото пейгамбери алейхиссалам дало изложимо муслиманеца појавна напади. Джока наран лачаве на кој гласо на шундова шукаш тело име на карига са тукту, ишто шукар на шундова. Окушингео мушрикија, те нудиме на пейгамберес алейхиссалам, разно барварите од кажинелката родини на успинге. А кана приморимо и тавете си кавен поро јавно непријателство према муслимани. А часо поточно керела си не пева. Со нада че муслимања халален каква тини. Таропарт пезадамена и детела керамен, односна дека се муслимања. Наанте халален, ненгорете се здуко пошминела сине, пейгамбери алейхиссалам кај каки кенде, во секоја етрон, на еле, а дихено бигино на кел. Емак кувјаки води Дякую. Ема дава керела сино максими агар те дикен ко пейгамбери алейхиссалам. Пошмингете член ифтира манушевски. Ек тарадла халален ленге реде всеска букја, одобором разасосинелен према пейгамбери алейхиссалам, пренесин гјовела иромнитаро Ебу Джехел одобор со мрзинелас не пейгамбери алейхиссалам, кај капирел сине о пейгамбери алейхиссалам, ој фрдела сине со на англилесте. Тврдела си не само со ек единствено цел, пейгамбери алейхиссалам те поврединел. О пейгамбери алейхиссалам кога на обратинела с не мисали пажња, кога негово едеп се злупо со керена према пейгамбери алейхиссалам. Меѓу глас тучке халален со десисадило, синејек викинелас нете Угбе ибн Муид, а ква мануш буд бегендинела сине ама ки авер страна да сине баро дости Ебу Джехлеа. Јета родивеса кога бешла ква о Угбе Ебу Джехлеа, като ква Мухамед и машала бушужо лафи силе,
Интересно и тава вас опенела таво леске објавимо тари страна Аллахескери, джаняко бо таво шукар камеске, джаняко бо логично и тава два осопови куинела. Кога шун гледа кога о Ебу Джехл као кел шун. Тесјан ту леа амал, тесјан ту леа дости, бистер дека манцар по ове амал. Мем туа кана прекининаја, секоја джаибе е маибе. Аква Укбе ибн Муид као кел маме туја магавата чхав дости, дека кана додвари бе. Сарте додварно пе буџеклешки каквел ту сомагјаме какераме намагате димо намантуја. Ке даја ситуација о Ебу Джехл каквел шун. Тесјан ту искрено акава со пенеа, дека мангеа манзар тове дости, а намангеа Мухамеде, вакерла джа кана кај со кълдинела, хем лешкемба, камила керишкемба, опислуко те чучаре упладескоро шеро. Рлагкера. Лела кова мануш, опе камбери алистан кикјаба кълдинела намаз. Опе камбери алистан ки сежда, лел акава таридева ишкемба, правилна опис луку пралошеро пейгамберескоро саллаллаху алейхи ва саллям. О пейгамбери алейхи селам наваздела порошеро. Акава хабери шунела и Фатима ради Аллаху анха. Вакерена о Фатиме джа те дадеске фрдинге пислуку пралошеро додека си не кисежда. Со значи не лачар. Прастан до тар поро кер, а вела ки сред кјаба, ем чистинела педа дескоро мујтаро пислуко ешкембакоро. Ровела чистинелем делар мања. Пейгамбер алейхи селам, каде ситуација какрел намича. Муко дълтало бар. Каде ситуација пейгамбер алейхи селам ваздингја пере васта, ем кавакрел Аллахума алейке бил Удбе ва Еби Джехл. О Аллах, туке мукава коваста кале Удбе, ема кела о Ебу Джехл. Онджа не насна деко пейгамбер алейхи селам тало хак. Онджа не на деко Мухамед алейхи селам тало чачутно пейгамбери, таро е пути ули тишина ки сред кјаба. Пошмигете да рантари доле пейгамберескери алейхи селам. Со пейгамбери алейхи селам кога керела некаске паланен бедова, против лесте дова, а дија дова старгјол. Ем пошмигјан денде товел паника ем дар. Ем чачи паске паланен ки битка на Бедр, ки прво битка кога мислинге онтале најзорале мушрикија, ки адија битка о Ебу Джехл да муло. Дује тимја димак срња му да кергеоли. Ема чалаква Удбе, о Аллах азза ва џел, посебно куранско ајети објавиња кој те кавакел кој јомул кијаме со каде сингел манушенца. Ема керла ковен мануша кога крен, со надилуме филјане манге дости, па мате дозволинава ветова второ бистерде. Ако однеснапе палана ква Удбе, овкајнгјапе паладва со кергја пейгамбер алейхи селам. Ему Аллахи азза ва џел акале мануше дингјане понижимо мерил. Со халјоваја тараква палале накари. Дихен ко бортало важно о друштво. Дихен ко бортало важно о амал каса дружинеат. Одолеске о пейгамбери алейхи селам кавакрел
el-mer'u ala dini ehihi. Емо мануш тало ко паќајбе, ко верујбе према лескоро амал. Јодолеске кавакер гјовел, ако мангеате джанеа чалиек мануш, ди кој тало лескоро амал. Ма ди ко да тиде. Со мануш увек о табијат ја лелатаро друштво. Сад, постоинела нико свето, одате чавете теринел, ајде бе мочо пожменов други рашитове. Кој терингеј чаве дрога телел? Одате или од друштво? Од друштво. Кој терингеј чавете пожменел цигарате пушинат? Одате или од друштво? Од друштво. Кој терингеј чаве алкохоличарите ове алкохол ти употребинат? Одате или од друштво? Од друштво. И одолеске правален, а карига требела то веламен ки годиен ек заклучок те ана, бутало варно правалено окружување. Се джанен кој јомур кијама, секоја е дружина, која на неко Аллах Аллах ескораз за оđен, јек е кесар ко откажинемпе. Ем кава кред на нала ле деле побаба записов, терингаман ко харами. Дали джанеат ове себепи ту, некаске, те терине некасте пушинел, некасте си каве те пиел. Тове себепи некаско била чобукат тингарете чвелеске ко карби спорскате келел, ко марджија тове. Дали джанеат дека тај сада те мере, а ото дужинела ква поробила чодрон, обила чипе ѓуна хескоро слединела которо кабр. А клима нужен ги опросна, не? Кобор те кере те уба. Ако палтуте муклям билачи по траго, билачо занатие манушен ту путине ко билач одром, джанджи коте кергјово билачпе, туке тхабела о билач тадле букјакро ко кабр. А диксо значинела тој ту шукара мал. Ко јомул кијаме, амала кола соаве нас не киджан, па макара два да кере нас неле тари теравија ки теравија. Ем тогаш која капучел о амал колај о Аллах, сои бутина дикаваме филя недосте, тогаш Аллах ка крел офтало ко джехнеми. Кова керла хатари торо, джа тера мале икале таро джехнеми, ем чивле ко дженет. Соске себепи ошукарама. Ема катар фавале дихена кава джисине пекамберали само удбе прифартенгја у ислам. Улоко друштво со Ебу Джехел откаженгја петару ислами, таро становникија е джехенем мескер. Јек таро дивесао пекамбери алиселам, и тола кулице мекакере, дихела јек манушни натоварени таро пазари, лело пекамбери алиселам лакоро товари нела пингарела кере. А ке манушњај коло шукар, поресля со реста джикере, а не манушни са јек заблагодарност е керел, кава крел 800 мочаво, Валај те наградинел тут. Валај те дел ту секоја шукариве, вакерла шунитета јек еманети каму кел тук. Каму картке не саве лафија. А на джанела касар керела лаф. На джанела деко Мухамед алистам поможингјал. Кава керел шуневля. Ки дис појавингја пе дилино мануш пенена леске Мухамед. Мате ховаргјове те беше те кереле, Аллах и ти го дикалел, емка чотут колеско родини. Дикелало Мухамед алиселам, емка керел, о мидај, па месим бре два Мухамед, ту се на два Мухамед, месим адал. Па соска кала пенена дека два мануш,
на нешереата ма. Дико бо шукар манусја, дико шукар Бепи тербие пекамберес алейхиссалам и манушни копфуре беша прифатингјао ислам. Јовелеско пекамбер алейхиссалам кавакерел. Буисту ли утеммиме мекаримен ахлак. Ембич халдосум те усовршнав о морална вредност како мануш. А катар со халувај. О пекамбер алейхиссалам Буд накерела синелав. О пекамбер алейхиссалам со повикујнелас не манушен кодини. На немам буджанди бесаде манушен те повикунав кои сами. Буд лесно. Само по нашинтут исламски. Само сикаво баре морална врлине, а да вада со новела ингевел ке Аллахе скоро друг. О народа буд лафија паладен, а дело ништо. О народу мангела похарица лафи, а народела повеќе дело паладен. Макатар паладен со требела те халјова. А карига требела те халјова, а мен сар муслимани. Увек мора това свесна ко лафје пекамбереска сам кога керла е најпаро со кој кивага ко кијаметско диве, вели шукар тербие. О шукар морал. Ма мислим, шукар се нако некој према туте шукари бекерија. А това е тало грешко. А това е тало борче. Денгатот некој е гроши киране. Потесјан шукар е била ческе киране ко шукар. Дуј то бути. О проблеми никогаш на решињето вела о била чо била чипнаја тиране. Сар шајте халјоваде. Замисли на кана ки е тхарди јак. И туте тареаве пандаре ки јак. Дали јака чакерја? Она е побари овела. А да и тало е наманушеске, ако туда иранеа ки исто мера неманушикане, онда со и разлика машкар туте млесте. На не мисави разлика. Около трито наштите керен разлика, кој тало састо, кој на не састо. Одолешко Аллах азza wa jalla мангеле скромнонен. Одолешко Аллах азza wa jalla мангела кој му кела петелјача до Аллахи, о Аллахи азza wa jalla а да не мануше воздигни нело. Ало ек мануш ки мек. Ое буджехел тало леске борчлие. Гело кое буджехел ева келаске алюм тира немо борче. Ое буджехел тогаш зорало. Какре иклове таро керса оборче мира нава то борче. Аква мискини там. Сар тиранел поро борче. Як не публика со дикена трујалкава керен, абе мангја тиране то борче. А мен пенџарај ке мануше со киранел торо борче. Е кој радава? Акела Джако Мухамеди. Сон дикена Мухамед, сам на неле никој, на не те поможи нело. Джала това манушко Мухамед алейхиссалам такрен, тули се на Мухамеди месимо Мухамед. Абе бишалгема кергема дека ту шајмо борчите лета ро Ебу Джехл. О пейгамбер сам какел пирманс. Јака наоколо баре Курейша, баре кафирија дикена со хадесињове. Дико Мухамеди джала каля кој Ебу Джехл. Джало пекамбер алейхиссалам кале манушеа. Кој Ебу Джехл квело удар и клуле Ебу Джехл. О пекамбер сам какел иране мануше скоро борче. О Ебу Джехл ко чисари. Вакер лакја канаон. Иранела по Ебу Джехл Андре Кисоба лела дуј кесе еме манушеске дела вакер ладе то борче. Помук. А канат јал дикено кола со десисалило.
Кој тало Ебу Џехил, кој тало о Мухамед? O Ебу Џехил те дарал таро Мухамеди? Ке динге кадло најбар Ебу Суфјани окола кој тале, сој тале? Джана кој Ебу Џехил Емка керел со улоту кево до бордарасана, ту зораво муршнели, ту чинеа, ту мудареа, ек Мухамедие, ти ми бида деско бида крот дарасани на места. Тога шо Ебу Џехил керел ма пучен ма керен бутлафи, соске со уло. Ва керла ко адаван моменти кога алдо мангел Мухамед алейхиселам англа моро удар. Управо пике Мухамед дескер алейхиселам синедие дуи арслања правде москереа. Мислинава кон ниранава сне оборча два арслања кахан сине морошеро. А кадески сија ети? Олај по Куран на кула Валлаху ясимуке минен нас. Ему Аллај тало адва со аракела туто Мухамед таро билачпе манушен гор. Сар шаја две менте кера менге заштита. Со и тало две со шаја менте аракеламе. Дали шаја мен те кера менге амаро телохранители, амаро безбедување. Шај те кера. Ко ти тало муслиман ескоро безбедување? Аке кота. Прво, Пекамбер алейхиссалам кава керел. Ек мануш уштелали по саба намаз те кылдинел. Офтало коа раки белескро джикијаци. Ек мануш кылдинела лијација джематеа офтало коа раки белескро джик тај садно две косаба. Прво бути. Дуито бути. Кој клёла тарпоро кер. Ем керела ква зикри. Еузу бикелимати Иллахи тамати мин кулли шери ма халек. О Аллах, родава тута таракема таросе коа билачипе со своринга. О Аллах му кела леске дуи специјална мелеке таракеме саджикоте тиранопе колеско рокер. Аке торо обезбедување. О Аллах истова керга. Икфе виллаха екфевек. Гараве Аллахе, о Аллахе те гараве. Сад ше те гараве туј Аллахе? Аллахе гараве изврши до лескере фарзија. О саджарна туј Аллахе, о Аллахе ракела ту таросе коа билачи. Авер бути пошнинге пекамбереске те префрлине. О Мухамед, бабјава тука пенеа тут пекамбери. Тут на не тут муша чава мен сијаме, дикакана о безобразно кафири увек саджанела ту врединеле муслимане. О писи мануш, увек джанела само ту врединел. Емте джанена да увек ракен окова кој на не которо ниво, која на неупутимо сартуте, а да со итало ко потребно ниво, овку врединел тут. Сокава кере, тут на не тут мурчаве. На нева кела кој те наслединел, тут това келу, на това кела те Мухамеде скоро нухо. От шако туѓо кер. А кава кергама зумие пекамбер. О Аллах азза ва џел која два моменти објавинела леске цело суратул Каусар. Инна аътайнаке кал Каусар, о Мухамед. На не потребава кела се кира чак. А мен дингам туто пани Каусар, о извори Каусар ко дженети. Фесални ли раббике вана. Дикена кана о Аллах си кавела ме нек важно бути со те кера сарте поступина кога коако парите. Кълди не Аллахескем чин курбан. Заклучок, кога сам кибеля, кога сам ко некоја парипе, идам тутона ко намази. Емтешај чин курбан и де садака. Има мислим тут дека на не тут муж дека кој бизо спомена, около кафири, о невернико со итало, остало бизо спомен соске, на кергјапеске кадар таро чавета, саква камерел, кој леске дова те крел ко кабъри вики джамија тавел, тагар туке, осе бапија те джан ко кабъри. А сад маглата кел, о Мухамед, тут на не тут мурчаво, ама ме кергјум ки секоја минути ко свето кој затакан, ешхеду енне Мухаммедар Расулуллах.
Дали примети на кој вас дела на ниво? Кој вас дела на дереджа? Одини у ислами. Торуј кели беку ислами, о Аллах келла тут баро, hem ki dunjaja, hem po ahireti. A bizo dini, bizo imani, bizo trago džaja, hem čorolo džaja, bizo dova koje te kratke po kabr. Wallahi neka rakela me pravalen, wallahi ama Rasulniku hajri nekol, aklaj tale samo ek primerja te dika, sad o manuša račola ko bila čipe, koga mangela te džidinil islame. Eke amaro pekamberi dikem, kogor sidinga, kogor žrtva kerga, za da mena je slobodno tvakeramen veka sa muslimani. Wallahi ta rakeltu sallallahu alaihi wa sallam.